Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, Mami. Ayan, hindi pa nagka-ano yun, pare, no? Sana ngayon mo, no? Dito ka, no? Happy birthday. Ay, mag-iingat dyan. Thank you. Happy birthday, Mami. Yan naman lagi ang pagkaingatan ka lagi. Sa susunod, kami naman manunupres sa'yo. Happy birthday. Kayo naman dadalaw dito. Oh, hindi. Hindi. Eh, mati ko lang, ano, pare, no? Binlaw ko na, Okay, Daddy. One, two, blow up, blow. 1, 2, blow na. 3. Salamat. Happy birthday to you. Ay, mo siya na.